Hello. See, this life no balance. Man and woman no be the same. God know wetin make he first create Adam before he carry Eve give am. My sister, calm down. Allow your husband to guide you. Allow your husband to be the head of the house. Listen, so long as say you no go fit stand like man, bring out your gbola peace. So long as say as woman wey you be, say you go bend down to peace, na there dem take pass us. No dey rub shoulders with your husband. No dey open eye for your husband. No dey look down on your husband, maybe because of the circumstances or say your husband no get money. No dey do if your husband talk one, you talk two. No dey insult your husband. No matter wetin you do, no matter how you want twist the matter reach, the fact remains that he came to your father's house, paid your bride price, and brought you into his house. So you owe him that respect. Hope say you understand me.